Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan, iyabe tala pu karing kekatang panalangin ding makatuki at ding karelang familia. Kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Blesilda and Christopher Apimwar, Richard, Jane, Paulo, Ray, Ricardo Giao, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Eduardo and Rosario Gilas, Jade and Robin Angeles, Nedi Macalino, Jerry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, J and G Carreon, Parico Gosioco family, Parico Evangelista family, Parico Ocampo family, Parico Tungod family, Huang family, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Manuel Yamat Jr., Coronel family, Daag family, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April John Marini, Aliana Marie, Anika May Kayanan, TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Randolph Latorre, Mercy and Jeffrey Rabadon, Jasmine and Bong Minaves, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Tess Calma, Teddy, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Christopher Dungo, Joy Gonzalez, Noli Lagman, Melvin Lagman, Arninio Ocampo, and Arninio Guanlao. Para king birthday dari Ines Gozum, Edelmira Kayanan. Para king wedding anniversary dari Conrado and Virginia Bisda, Corilio and Marcelina Cuenco, Boy and Meng Ocampo. Para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris, and Liza Pineda, Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilio, Rain Jasper, and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Maylin Vitug, Joshua Angeles, Mark Henner and Jerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Mark Leo Gatus, Eliza Rose Kayanan, Amelia Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay, Nicole, and Kyle, Rodel and Jinky Manalak, Jay and Daisy Soriano, Mike, Diane, and Miggy Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manalak, Teresa Alfonso, Humphrey Geroso, Diane De Leon, Nicolas and Gemabel Dizon. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Ines Gozum, Norma Gueco, Terry Davis, Rosario Gilas, Martin Manlutak, Anding Coronel, Rexin Banag, Rina Kayanan, Ramses Tala, Romeo Lasco, Yolanda Malasique, Sugar Kilet, Marcelino Lagman, Jane Caburata, Rofina Ocampo, Natividad Ocampo, Cecil Manlutak, Marcel Cuenco, Ernesto Bolos, Meli Manlutak, Maria Castro. Para king kapayapan ding kaladua da di Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Amerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Jesus Tayag, Lydia Paule, Venita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Saturnino, Charmaine, Alfredo Senior, Teresita, Elena, Reynaldo, Jennifer, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Roberto Pangan Junior, Serafin, Rodalinda, Victoria, Marcelo, Mirna, Pablo, Justine, Ernie, Jimmy, Jose, Salvadora, Severa, Juan, Mariano, Maria Luz, Lucila, Chensen, Lorenza, Roberto Wang, Jesus Soriano, Herminia Avante, Apolonia, Nicolas Ocampo, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique, Roselina, Elena, Pedrito, Roberto Pangan Junior, Angel Senior, Julita Novio, Eduardo, Felisa, Brigida, Julieta, Jove Carel, Joanna Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Daligdugan, Sita, Tess David, Castor, Uring Santiago, Erning Sevilla, Christian Brian Paul Roque, Elena, Rolena, Annabel Altarejos, Maria, Pedro Diaz, Jose, Apolonia, Maria, Miguel, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso, Juliana, Corazon, Claudia, Luzina, Eduardo Calma Senior, Getulio Calma Senior, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Nicolas, Apolonia, Herminia, Hermenegilda, Victoria, Pablo, Conrad, Marivic, Antonia, Andres Legaspi, Pedro, Loling Cortez, Ignacio, Milagros Valencia, Hermogenes, Consolacion Rivera, Juanita Jose, Amelia Velasco, Honorio Bituin, Vivencia Angeles, Mateo, Maria, Isidoro, Segunda, Alfredo, Barbara, Lydia, Roberto, Pablo, Valencia, Endong, Francisco, Nicasio, Nicolas, Esteria, Benji, Ilong, Boy, Aldrin, Jose Senior, Esong, Meren, Simang, Nieves David, Dominador Layug Jr., Willie Layug, Shasha Nugid, Dolores Castro, Jonathan Sanchez, Teresa, Arcadio Gasa, Luciano Lampa, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Santo Niño, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios ming kapatad. Santo Niño, Santo Niño, uri ka kenu, anak ning Ibpa keka iwangis mu ke sa. Jesus meging tau ya, mimahinat perakul ya, ing anak pepailalang ya, nang San Jose at Birhen Maria. Meging kalugud-lugud Maria, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios mikabanua. Santo Niño, Santo Niño, buri ka Ginu, anak ning Ibpa keka iwagis ku resa. Ing anak at kayanakan, ipabusan at wasang-wasa, ing lugud at alang daig, keka la sanang inapan. Ing ali kekang panisipan, katungkul na yang kabanan, anak da e ra pabustan, bale la maliit ing dalan. Santo Niño, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios mikabanua. Santo Niño, Santo Niño, miburi ka Ginu, anak ning Ibpa keka iwagis ku resa. Jesus meging tau ya, mibait at maragul ya, ing anak pepailalang ya, kang San Jose at Birhen Maria. Meging kalugud-lugud ya, arap ning Dios at ning tau, uli na ning kayanakan, karapat-dapat apusan. Santo Niño, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios mikabanua. Santo Niño, Santo Niño, buri ka Ginu, anak ning Ibpa keka iwagis ku resa. Santo Niño, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios mikabanua. Santo Niño, Santo Niño, buri ka Ginu, anak ning Ibpa keka iwagis ku resa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, pagselebran taya kaniting kayaldawan ing kapiesta ning Santo Niño, ing Anak ning Dios, a ginawa kekatamung anak ning Dios. Para karing pamikatagun a e ta mibie-bie anting anak ning Dios, manyad tang kapatawaran kaya. Itamu ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampo santo, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii Unigenite, Iesu Christe. Domine Filii Unigenite, Iesu Christe. Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris. Miserere, miserere, miserere nobis. Qui sedes ad dexteram Patris. Miserere. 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 Gloria. Gloriam tu sol sanctus, tu solus Dominus, tu solus Sanctissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. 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 Gloria. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, akilala mi ya sana ing kabubugtungan mung Anak bilang Dios, agyaman king kababa ning keyang pangatau. At asamban mi ya anting mayupaya ming Ginu, agyaman king kena ning keyang kayanakan. Atukian mi ya sana kambe ring tapat a pusu, saupan mu kaming salubung king kayarian a busal mi, king aligaga ning metung a Anak, at tanggapan mi sana ing kayablasan a mipangaku karing mapakumbaba. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, Dios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Menakit lang sulung maragul ding taung linakad king dalundum. Menuknangan la king karinan a madalundum. Dapot ngeni ing sala saslag ya karela ngan. Maragul a tula ing binye mu karela, O Ginu. Meging maligaya ing bie ra king uli mu. Matula la king mayap a depat mu karela. Antimo ing tula da ring tau, neng titipunan da ing pupul da, o neng pirarakayan da ing pibandian a asamsam da. Uling impaud king batal da keka yang leko, at pati na ing tambayuk karing karelang pago. Ika, O Ginu, ing sinambut king bansa a menalipusta at migsamantala karing kekang memalen. Simbut mu la, antimo ing pamanyambut mu karing sundalus ning Midian, kanitang milabas a panaun. Ding botas da ring sasagupang kawal, at ing uniporme rang mengasnang daya, ing api ya ing tumampus karela. Uling mibait ya ing anak para kekatamu. Ing metung a anak a lalaki miabie ya kekatamu. At ya ing maging pamuntuk tamu, meyaus yang makapagmulalang talausuk, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipi ning kapayapan. Ing makamal nang upaya, manatiling daragul. King kayarian na, manatili ing kapayapan. Manibala ya bilang kalili nang Aring David, at manalumpakan ing upaya na king mayap at matulid, manibat ngeni at angga na king kapilan pa man. Iti ngan daptan na ning Ginung mayupaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu pu. Sablang sepunan ning yatu, ikit da, ikit da. Ing tagumpe ning Dios, ikit da, ikit da. Ing tagumpe ning Dios, ikit da. Ikanta taya pu. Sablang sepunan ning yatu, ikit da, ikit da. Ing tagumpe ning Dios, ikit da, ikit da. Ing tagumpe ning Dios, ikit da. Sablang sepunan ning yatu, ikit da, ikit da. ikit da, ikit da, ing tagumpe ning Dios, ikit da. Talitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang tepatan king sarili nang kayupayan at kapanalan. Ing tagumpe keyang kimtun, sablang sepunan ning yatu. Ikit da, ikit da, ing tagumpe ning Dios, ikit da, ikit da, ing tagumpe ning Dios, ikit da. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pepakilala nang tune. Ing pengaku na king bale ning Israel, e na kelingwan. Karela mipnu yang lugud ampon katapatan, sablang sepunan ning yatu. Ikit da, ikit da, ing tagumpe ning Dios, ikit da, ikit da, ing tagumpe ning Dios, ikit da. Ing tagumpe ning Dios, ikit da ring sablang tau ning yatu. Ing Ginu uling masaya ka, o metung yatu. Purian ye kambe ning dalit at kulisap ning tula, sablang sepunan ning yatu. Ikit da, ikit da, ing tagumpe ning Dios, ikit da, ikit da, ing tagumpe ning Dios, ikit da. Midalit kayung kapurian king Ginu, maniktikan kayung lira, magbanyo ring trumpeta at tambuli, at kulisak kayung mipnung tulak king Ginu at Ari tamu, sablang sepunan ning yatu. Ikit da, ikit da, ing tagumpe ning Dios, ikit da, ikit da, ing tagumpe ning Dios, ikit da. Sablang sepunan ning yatu. Ikit da, ikit da, ing tagumpe ning Dios, ikit da, ikit da, ing tagumpe ning Dios, ikit da. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Pasalamat tamu king Dios at Ibpa na ning Ginu tamung Jesucristo. Uling pigkalubanan na katang kanwanan a ibat king banua, pauli na ning kekatamung pangayagum kang Kristo. At uli niting pangayagum tamu kang Kristo, pinili na na katamu bayu ya pa melalang ing meto katawan, ban maging banal tamu at alang kapintasan arapan na. Uli na ning lugud ning Dios, telaga na na ing maging anak na katamu king kapamilatan nang Jesucristo. Iti yang parasan na't kaburian. Purian taya uli ning maragul nang ganaka kekatamu king kapamilatan ning keyang pakamalan a Anak. Uli na niti, manibat kanitang abalitan ku ing tungkul king kekayung kapanaligan king Ginung Jesus at ing kekayung lugud karing sablang banal, ala nang patugut ing kanakung pamipasalamat king Dios para kekayu. Iyayabe ra kayu king kanakung pamanalangin at aduan ku king Dios ning Ginu tamung Jesucristo, ing marangal a Ibpa, king ipagkalub ne sa kekayu ing Espiritung babie kabiasnan kekayu, at pakilala king Dios ban lubus yeng abalu. Ipanalangin ku king aslaganan na la sa ning Dios ding kekayung kaisipan, ban abalu yu ing kapanayan a kekayung keyaus. Nung nu anti karakal at degulan ing pengaku nang ibie karing banal. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alleluia, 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 At i Jesus, sinulung ya king beluan at grasya at edad, at iko keni ban tupad king kaburian ning Ibpa, nung makananu na kung tinubud, makanyan da kayu namang tutuburan. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Ding mapilan a tau, lalapit da la kang Jesus ding anak, ba na lang itumpak karela ring gamat na, oneng pengamanuan da la ring alagad ding magdala. Inyang apansin nang Jesus iti, mimua ya, at sinabi na karela, "Paburen yu lang lumapit kanaku ring anak, e yu la babawalan, uling para karing anti kareti ya ing kayarian na ning Dios. Tandanan yu, ing ninumang e tanggap king kayarian ning Dios kalupa na ning pamananggap na ning anak a malati, e ya milub karin." At kinaul na la ring anak a mangalati, timpak na la ring gamat na king balang metung karela, at binendisyunan na la. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan, kaluguran kung kapatad. Ay, mayap a gatpanapun pu karetang e mekibat. O, talagang e la mekibat. Viva Pete Senior! Viva! Balu yu na, buri sabian ing Pete Senior? Balu yu? Ay, balu yu pu. Balu yu? Ali pu. Ot sinabi e. Pete Senior. Ibat ya ketang Bisaya a sangpit sa Senyor, ngana nita. Ne? Nang buri nang sabian nita, ikulyo yu king Senyor, iyaus yu king Apung Ginu, ikulisak yu king Ginu, king Santo Niño, aduan yu king Santo Niño. Ya buri nang sabian ta. Ne? Nya potang deng Bisaya, sabian da, Pete Senior, ngara, usukan da ka at sasabian da keka nung nanu mang kekang kayaduanan, dalan mu king Santo Niño. Nanu mang kekang kailangan, aduan mu king Santo Niño. Pete Senior! Nya ita ing karelang kukulisak, potang magpiesta la at potang mangadi la king Santo Niño. But today, it is not just us who say Pete Senior and ask the Santo Niño for what we need. Ne? Ing Ginu, pamu, siguraduan ta pa, balu yu naman ing Apung Ginung Jesucristo ampo ing Santo Niño, metung ya mu, ne? Balu yu ita? Wa. Makananu kasi kanita ating misasaniban ya kanu. Ne, sasaniban ne kanu ning Santo Niño, in-interview re. "Ninu mu ika?" ngara kaya, kanyan-kanyan ya pa mu. "Yaku ing Santo Niño," ngana. "Ah. Yaku ing wali na ning Nazareno," ngana, ano? Wali ne kanu ning Nazareno, ngana. Fake ya. Ne? Ing Santo Niño ampo pa ing Ginung Jesucristo, metung ya mu. Ne? Nya, aliwa mu ikatamu ing ating aduan king Santo Niño kaniting kayaldawan, nune ing Ginung Jesucristo king Ebanghelyo, atin ya mu namang aduan kekatamu, lalu na kekatamung makatua. Nanu ita? The Lord said in today's gospel, "Let the children come to me." Paburen yu lang lumapit kanaku ring anak, ilapit yu kanaku ring anak. And the Lord makes us responsible for our young. Gewa na katamung responsable. At adwa na kekatamu ning Ginu ing ikatamung maging responsable para kareting anak king pamaglapit da king Dios. Buri yu pu ita? Buri yung mipalapit? Opu, opu. Anggang aku buri ku. Pero nung buri tamung milapit la ring anak king Apung Ginu, atin pang aduang bage a kailangan tamung bitasan. Ne? Number one, nung buri yu lang milapit ding anak king Apung Ginu, kailangan ika pa mu. If we want children to be close to the Lord, we should begin with ourselves. E mu ne manalapit ing anak king Apung Ginu nung ika mismu malaut ka king Apung Ginu, e. Ne? E mu ne man apakilala ing Apung Ginu king anak nung ika mismu e me kilala ing Apung Ginu. E mu ne man alapit ing anak king Apung Ginu at aturu king kekang kasalpantayanan nung ika mismu e me balu ing kasalpantayanan mu. And so today, if we want to bring children closer to the Lord, we have to begin with ourselves. Kailangan tayang seryosuan ing kekatamung kasalpantayanan. Kailangan tayang gawang personal tamung obligasyun at responsibilidad ing kasalpantayanan tamu. Apalalam taya at aparagulan. Uling nung e taya balu ing sarili tang kasalpantayanan, deting anak e tala aturuanan. That's short of saying, you cannot give what you do not have. Uling nung ika mismu e me balu ing kasalpantayanan mu, anggang ika nang matua, ayigut da ka pa't alaut king mismung kasalpantayanan mu. Ne? Pilano retang dimdam tamu, "Ay, ay, deng Katoliko, deng Katoliko, itang misa ra, ala ne man keng Biblia yan," ngara. Ne? Ika naman, ay e mamasang Biblia, ay wa pin ne, nga mu. Kabud-abud, wa pin ne, nga mu. Ay, Katoliko, Katoliko, sasamba lang rebultu, ngana king chapter makanini ning makanyan, ning libru ning makanini, kesyo katal, ngana, e ko sasamba karing idolo, ngana ring Katoliko, sasamba lang rebultu. Sasamba ko pu rebultu? Bali? Ay, pero nung e me aintindian ing sarili mung kasalpantayanan, ay, wa pin ne, nga mu. Kaya damdaman mu ring aliwa, sabian da keka, ay, ikayu, Katoliko kayu, ikami, Christian kami. Tutu? Ita ring Katoliko, e la Christian. Wa. Pero nung e me aintindian ing kekang kasalpantayanan, sabian mu, wa pin ne, tuki na ku kekayu. O ita na, ika mismu, ya, igut da na. Ne? Ding aliwa, sabian da pa, ala ta naman piyaliwa, parehu ya mu. Ngana, nung parehu ya mu, kinawani ko pa. Ne? We have to begin with ourselves. Kailangan intindian taya ing kasalpantayanan tayu. Seryosuan taya ing kasalpantayanan tamu. Gawan tayang personal ing kasalpantayanan tamu. O neng-neng kayi. Ita na mu ping makibat ka king misa, e ka pa makapakibat. Ne? Yasa mu king commentator ing pamamakibat. Neng kayi, pati commentator e makibat, gawan ku na mu, ing Ginu manatili ya kekayu, at kaku antimurin, ngaku. Dili ku nang makibat king sarili ku. Ne? Ing pamagkanta, e mu pwedeng yasa karing choir, dapat ika magkanta ka mismu. Ne? Nung buri meng gawang personal ing kasalpantayanan mu. These are practical things. It's number one. Nung buri mung ilapit ding anak king Apung Ginu, magumpisa ka pa king sarili mu. Ilapit me ing sarili mu king Apung Ginu. Seryosuan me ing kasalpantayanan mu at baluan mu ing panwalan mu. Uling e me yalapit ing anak king Apung Ginu nung ika mismu malaut ka kaya, e me yaturu king kasalpantayanan nung ika mismu e me balu ing sasalpantayanan mu. Pero number two at maralas akakalingwan tamu. Nung buri mung ilapit ding anak king Apung Ginu, kailangan ika man pane malapit karela. If we want children to be close to the Lord, then we have to be there with them. E ta pwedeng iyasa karing aliwang tau, e ta pwedeng iyasa na mu king yatu ing pamagparagul karing kekatamung kayanakan, because the world will not teach them the faith. The world will not teach them what we believe. The world will not teach them to come to church. Eh? What will the world tell them? The world will tell them just be a good person, and that's already enough. But no. Our faith tells us that we should gather as God's people. Ne? E na ituru ning yatu karela ita. Ninung turu karelang dapat lang sisimba? Ikatamu. Nya pu, tutuki yu pung sisimba ring kekong anak, ding kekong apu. Agyang e ra pa yaintindian, agyang ikatamu naman. Megumpisa tamu keng pituki-tuki da katamung e ta naman aintindian, e ne. Pero bagya-bagya, ditak-ditak potang kabang daragul tamu, slowly, we begin to learn. Tuki yu pung simba ring anak, agyang pang suhulan yu lang Jollibee, balang tuki kekayu, ne? Pero dala yu la mu pin talaga Jollibee kaybat, bang e ko masira ya manu karela, uling ding anak magtanda la. Ne? Anggang paruminggu, suwatan na ka. Istung e me dela Jollibee, sinabi mu e. Tuki yu pung simba, agyang pang magulu la king pisamban, pula-pula ila, kikyak la, mamyalung la, matudtud la. O, angga naman ding matua, matudtud la e. Because if we don't, don't expect them to come to church when they are older. Nung e mu turu, ne? Makanyan ku mu pung megumpisa. Ya pu ku, ing ingkung ku, pituki-tuki ra ku pisamban, o, len yu ku ngeni. Male yu ta, ing anak a pituki-tuki mung matudtud mu king pisamban. Misan a aldo ya nang manaral mu naman. We all have to begin somewhere. At ing kasalpantayanan da ring kekatang kayanakan, kekatamu magumpisa. Len yu pu. Nung pansin yu, reng anak ngening mangalate, ano kabias nang mamaninglis. Menakit na ko pung anak makanyan. Itang balamu dagul la Amerika, potang mamaninglis la, spoken ing daral la, slang la pa. Ne? Kaybat akit me ing pengari na, mangapalipit ya dila, mismung anak na, e ne balung paksabian. Ne? O lalu pa, ya pu na. Ne? Nura ya kakwa ita, obat ano kabias nang mamaninglis, stateside la reng anak ngeni. Nura ya kakwa ita. Keng alben da. O pati nga pun la kasing makayalbe king cellphone, king iPad, ne? King tab. Malbe lang YouTube, ning alben da, Cocomelon, Peppa Pig, SpongeBob, Roblox, ne? Winnie the Pooh. Onyang ikatamu, Voltes 5 ya mu pu, Son Goku. Pero biru yu, keta mung albe na. Mebiasa yang maninglis at deg na katamu pa keng kalati na. That is how children learn. They learn by what surrounds them, by what attracts their attention, and what surrounds them the whole day. Nung nanung makalapit karela, yang magparagul karela. At nung ninung magparagul karela, karin mamulila. Nya nung buri meng maging SpongeBob ing anak mu, well, sige, paragulan me ka SpongeBob. Pero nung buri meng dagul malapit king Apung Ginu, paragulan me makapalibut la kaya ring taung malapit king Apung Ginu. E ta pwedeng audience king pamandagul da ring kayanakan. Nung buri meng dagul yang mayap, palibutan me karing taung mayap, pa-eksperyensya mu kaya ing kayapan da ring aliwa. Nung buri meng dagul malugud, pa-eksperyensya mu kaya't paramdam nung makananu ing luluguran. Makanyan mya aparagul ing anak king kasalpantayanan. O ining babie nang obligasyun at responsibilidad kekatamu ning Apung Ginu, kaluguran kung kapatad. "Let the children come to me." Busten yung lumapit kanaku ring anak at e yu babawalan, ngana ning Apung Ginu. Mananu na sanang king kekatang pamagsumikap, agampanan tamu iting adua na kekatamu. Viva Pete Senior! Talakad tamu ngeni iti pasyag ing kekatamung kasalpantayanan king Dios a ginawa kekatamu ngang anak na. Kabang nga tamung sasabian, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, miglalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Kapatad, manalangin tamu king Ginu tang Jesucristo a meging metung a anak, ban agawa na katang anak ning Ibpa. Nga tamung sumabi, Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ulitan taya pu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ban mika masanting a pamikaintindi, pilatan ding pengari at ding karelang anak. Ban ding pengari, ituru rong makibat para karing karelang sarili ding karelang anak. At ban ding anak, balikdan dong mitmung kapasalamatan ding karelang pengari, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ban ding e mipagkalaman anak, manalig la king paintungul at manakit tula king bie, at ban maging mabunga la karing aliwang paralan. Ban ding kebatingan anak, mipamatulan la, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ban ding e bisang mikaanak o e agyung paragulan ding atyu karela, saupan no ning komunidad Kristiana, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ban ding anak, dagul la king kapanatagan at kalingapan, ban dagul lang mitmung lugud king kapayapan, a ating masabal king sablang malati, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ban maging kalupa tala ring anak, abalu tang kailian ing kekatang sariling importansya at maging makabuklat ta king Dios at karing kalupa tang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ban mie tamung malapit king Dios anting karake king pangalibak nang Kristo at talapagmana king keyang ligaya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ngeni mipapanalangin tamu karing sara-sarili tang kapagnasan. Ginung Jesucristo, pakiramdaman mu ing panalangin ding anak, ding kalulu, at ding mangalati, uling ika ing Ginu mi, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, kambe ring masayang pusu at mabie kasalpantayanan, pagmasusyan mi la ngeni ring misteryu ning kayanakan na ning kekang Anak, a meging metung kekami. King kapamilatan na niting sakripisyung daraun mi, aibie mi sana ing karampatan a pamanyamba at ganap a pamakikasundu keka, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King aldo iti kakatmonmon tula ring pusu mi, ngening akikilala mi kang Kristo ing pangapahayag ning lugud mu. Alang matang menakit king keyang ligaya bilang Dios mi, dapot ngeni mayayakit yang anting metung kekami. I Kristo ya ing Anak mu bayu pa ing sablang panaun, dapot ngeni mibait ya king panaun. Dinatang ya ban iyangat ing sablang bage king keyang sarili, ban ibalik ing pamisan metung king kabilugan a lelangan, at tairan ing ketawan ibat king pangawale na king kekang kayarian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal mang Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning meto yatu, uli king kapamilatan ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Espiritu Santo, dirinan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo anggana king kayalbug na, ing dalise daun mi yampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamuan mu mi ing pabanalan mu la king Espiritu mu deting ain a darala mi't daraun keka, ban maging katawan at daya na la ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami ban pagmasusyan mi la reting misteryu. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at binye ne iti karing keyang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing keyang maligayang pamanyubling mebie, at ing pamaitas na banua, kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu, inya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan ming yayain ing kekang Santa Iglesia, at lawan ming midaun king sarili na. Pauli ning kamatayan na, ikua na kaming sinut keka. Pagkalam mu king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung a alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang santo, muna kambe nang Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose a keyang esposo, kambe ring nuan mung apostol at maligayang martires, at ding sablang santo, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinang kasaupan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyang maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang talasuyu i Francisco, a kekaming Santo Papa, i Florentino, a kekaming Arsobispo, i Pasiano, a kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari at diakono, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie at ding sablang keka mematula at memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. A king uli na, pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian at parangalan da ka mangga man king alang angga. Ing Dios gewa na katamung anak na, kapamilatan ning kabubugtungan a Anak na, inya marapat mung ausan taya ngening Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Idake taya ngeni ing kapayapan nang Kristo king balang metung. Kapayapan pu kekayu. Peace be with you pu. Kapatad, nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kaniting Eukaristia pinawi mu ing danup mi, kambe ning Anak mung mibait king Birhen Maria, parati mi sanang pagdulapan ing kekang kaburian, sumulung king edad, kabiasnan at grasya, at ating kamalayan king kalugud-lugud kami keka, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Agkatan ko pu ring anak a lumapit keti king arapan para king pamamendisyun karing anak. Okay. Sige, magbanda la pu karin, bala pung milapit ding aliwa. Sige pu. Manalangin tamu. O Señor Santo Niño, Ginu ming Jesucristo, lalapit kami keka, ban itagulaling mi la keka deting kayanakan. Tanggapan mu la sana, O Ginu, at bendisyunan, antimo nung makananu mu lang kinaul at pepanuanan ding anak a mematula keka, a gewa mung pialimbawanan da ring taung kekang tune pagarian. Saupan mu lang lugud keka, king kabilugan ning pusu ra, king kekaba ning bie ra. Gawan mung banal, kalupa mu, O banal a Anak ning kakatas-katasan a Dios. Iti aduan mi keka, O Ginu mi't Ari, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Viva Pit Señor! Viva!